Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuti Malawi Congress iwowa Party ndi MCP phungu Secretary wa nyumba ya General malamulo Richard Chimwendo Banda has wa filed an ku urgent dera la appeal in kumpoto the kwa Malawi boma la Supreme Neno Court of Appeal ndipo to ndi stay a achipani chimene cha 90-day Democratic remand Progressive warrant DPP that was chomwe issued ndi on chipani December chimene 15, chikulamulira pakadali pano. 2025 by the Chief Resident Iwowa Magistrate akhalapo Court phungu wa in nyumba malamulo Lilongwe. mu With the nthawi ya hearing on phungu the imene set for yapitayi January 9, aka kakhale kachiwiri 2026 ndikuti by apapa Justice of akangati abwera Appeal kachiwiri ku Dorothy nyumba ya malamulo. Nyakaunda Kamanga, Koma mu Chimwendo nthawi yawo Banda yoyamba also atapita ndi awaits a kunyumbayi High Court ruling anasankhidwa on ngati his bail wapampando wa application before komiti Justice yoona Mzumbe Mvula zaulimi of the High Court ku in nyumba ya Lilongwe. malamulo. Mwina ichi tikhoza In an kuti interview nchifukwa yesterday, chakenso Judiciary spokesperson iwo Ruth ali oyenera mwina Mputeni kupatsidwa udindo said the umene wa former cabinet wachiwiri minister, kwa who is nduna currently ya on zaulimi remand at Maula polingalira Prison, ndithu sought an experience imene ali nayo order to stay or pa nkhani imene suspend yokhudza the ulimi warrant. kamba kuti adakhala wapampando Following the wa application, komiti Mputeni ya disclosed that nyumba Justice malamulo of Appeal yoona Dorothy zaulimi. Nyakaunda Kamanga will Tikakamba hold za an inter-parties Chipiliro hearing Mpinganjira on omwe asankhidwa ngati January wachiwiri 9, kwa nduna yoona 2026. zachilengedwe, Chimwendo iwowa Banda's ndithu lawyer, George akhalaponso ngati Jefferson phungu Kadzibatike, wa in a nyumba ya separate malamulo interview, wa said the dera lomwe application for linkatchedwa bail in the High Blantyre Court Central and the m'mbuyomo application for ndipo pa stay nthawi of the imeneyo remand warrant in the Supreme adasankhidwa Court of ngati Appeal phungu are wa different nyumba ya and malamulo wa chipani independent cha applications. Democratic What we Progressive. want is the quickest release of Honorable Chimwendo Kusankhidwa Banda kwawo from ngati the wachiwiri unlawful kwa detention. nduna He is innocent and the kuthandizira state kwambiri has not provided any piece ukatswiri of umene ali evidence nawo linking pa him to nkhani the zokhudza allegations of chilengedwe. attempted murder up to now. Iwowa ndi mmodzi A mwa minute in unlawful akatswiri a detention is too zamalamulo pa long. Chingerezi timati Should the lawyer High Court mdziko muno deliver amene its amadziwika ruling, bwino there will kwambiri be no need to ndipo proceed with the pali application chikhulupiriro in Supreme kuti Court of Appeal, iwowa he kusankhidwa ngati said. wachiwiri ku unduna umenewu Mvula on December azithandizira 24, nkhani yokhudza 2025, kukhazikitsa heard the ndondomeko bail zosiyanasiyana application and is yet zokhudza to rule malo, on the nkhani matter zokhudza after hearing submissions from both the kasamalidwe defense ka and nkhalango, state. nkhani zokhudza migodi komanso nkhani yokhudza chisamaliro cha zinthu zosiyanasiyana zachilengedwe. Tikudziwa kuti unduna umenewu uli ndi udindo waukulu ofuna kuonetsetsa ndithu kuti pali ndondomeko zabwino, malamulo abwino komanso kuti ntchito zoyendetsa mbali zimene zindafotokoza zokhudza nkhalango, nkhani zokhudza malo komanso nkhani yokhudza zachilengedwe ikusamalidwa kwambiri polingalira mavuto osiyanasiyana omwe ngati dziko la Malawi tikumana nawo kamba kakusintha kwa chilengedwe. Edgar Tembo ndi kupatula kukhala mmodzi mwa andale komanso akuluakulu mu chipani cha Democratic Progressive, iwowa ndi katswirinso pa nkhani zokhudza business. Ndi munthu wakuti moyo mwake wakhala kuyendetsa business zosiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre komanso madera osiyanasiyana, kotero ukatswiri umene ali nawo pa nkhani yoyendetsa business ndi omwe uthandizire ku unduna umene asankhidwa ngati wachiwiri, unduna una zamalonda, unduna una zamafakitale, mmene munso muli nkhani zokhudza mabizinesi osiyanasiyana komanso nkhani zokopa alendo. Ndiye ichi nchifukwa chake mtsogoleri wa dziko lino chinamukomera kuti Edgar Tembo awasankhe kukhala wachiwiri wa nduna yoona za malonda, mafakitale komanso zokopa alendo. Uwu ndi umodzi wa unduna umenenso uli ufunikira kwambiri pa nkhani yokhudza ntchito yokonzanso chuma cha dziko lino, chifukwa ku unduna umenewu ndi kumene kuli nkhani zokhudza mafakitale amene pa dziko lonse ndi amene athandizira maiko osiyanasiyana kuti akhale otukuka. Akatswiri zachuma amanena kuti dziko likhale lotukuka likuyenera kukhazikitsa ntchito za mafakitale zambiri zomwe zimapereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata kapena anthu mdzikomo omwe amalipira misonkho zosiyanasiyana. Misonkho imathandizira ndithu kuti chuma cha dziko chiziyenda bwino. Kupatulanso kuti mafakitale amapereka mwayi wa ntchito, zinthu zimene amapangidwa mafakitalezi Ndi zimene zimathandizira kuti dziko lizipeza ndalama za kumayiko ena, chifukwa izi zimene zimapangidwa m'mafakitale ndi zimene dziko limagulitsa kumayiko ena, kumabweretsa ndithu ndalama yakunja ija pa Chingerezi timati forex. Nkhani za malonda aso nzofunika kwambiri, chifukwa malonda ndi mmene muli ntchito zosiyanasiyana zimene anthu amagwira, komanso kumeneku ndi kumene anthu amasinthana ndalama tsiku ndi tsiku kuti zithandizire kuyendetsa chuma cha dziko. Choncho ndi undunanso ofunikira kwambiri pa nkhani ngati zimenezi. Nkhani zokopa alendo ndi imodzi mwa mfundo imene boma linakhazikitsa kuti ithandizire kubweretsa ndalama zakunja, komanso lithandizire pokweza ntchito zachuma, chifukwa kuno ku Malawi tinadala kuti tili ndi malo ambiri ochititsa chidwi, komanso ntchito zokopa alendo zikhoza kuthandizira kukweza dziko lino. Makafukufuku osiyanasiyana aonetsapo ndithu kuti pali mayiko ena amene mwina alibe migodi, alibe zina, koma amangodalira ntchito zimene zokopa alendo, ndiye amachita bwino kwambiri. Undunanso ofunikira kwambiri, ndipo ndi chiyembekezo kuti yayi, olemekezeka Edgar Tembo athandizire kukhazikitsa mfundo, ndondomeko, pa Chingereza amati ma policies, amene athandizire kukweza ntchito zimenezi kuno ku Malawi. Nkhani yokhudza kukweza ntchito za mafakitale, nkhani yokhudza kukweza ntchito za malonda, nkhani yokhudza kukweza ntchito zimenezi za zokopa alendo, kuti zithandizire nkhani yobwezeretsanso chuma cha dziko lino mchimake. Ndakamba kwambiri mwina nkhani yokhudza mmene unduna umenewu ulili ndi kuthekera kubweretsa ija timati forex. Forex ndi imodzi mwa zinthu zinayi zomwe utsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika unayika patsogolo kuti uthane nazo, zija pa Chingereza kumati 4 Fs: forex, food, fertilizer komanso fuel. Ndi unduna umenewu ndi umene ungathandizire kwambiri kuti nkhani imene yokhudza forex ikhale mbiri yakale, kapena kuti vuto limeneli likhale mbiri tsopano, chifukwa forex ndimene imathandizira kuti chuma cha dziko chipite patsogolo, anthu athe kupeza ndalama zakunja kuti adzitha kukagula zinthu zimene adzipangira mafakitale, chifukwa mafakitale athu amafunanso zinthu zina zogwiritsira ntchito kuti apange. Nchifukwa chake nkhani imeneyi ili patsogolo. Ndiye tikudziwa ndithu kuti kusankhidwa kwa wachiwiri mu undunawo kuthandizira anduna amene alipo kale komanso anthu onse ogwira ntchito ku undunawo kuti ntchito ngati zimenezi zipite patsogolo. Nkhani za umoyo ndi nkhaninso yovuta kwambiri kuno ku Malawi, chifukwa pakhala pali mavuto osiyanasiyana amene ngati dziko timakumana nawo pokhudza nkhani za umoyo. Posachedwa pompa, mwina nkhani imene ili mkamwakamwa ndi nkhani yokhudza matenda a kolera. Nchifukwa chake boma limene kukhazikitsa mfundo zabwino, komanso kuti anthu oyendetsa maunduna amenewo azionetsa kuti mfundo zimene zilipo zikuthandizira kukonzanso ntchito za umoyo kuno ku Malawi. Nde lero lino mmodzi mwa achiwiri a nduna amene akulumbiritsidwa ndi a Charles Chilambula, omwe asankhidwa ngati wachiwiri kwa nduna yoona za umoyo komanso ukhondo. Iwowa ndi phungu wa nyumba malamulo ku Likoma, ndipo akusankhidwa unduna umenewo kuti ndithu akathandizire kuonetsa kuti kukukhazikitsidwa mfundo zabwino ku unduna umenewo. Anthu amene ali mchipindamo akuoneka ndithu kuti ayi, ndi achimwemwe, ndipo ali ndi chiyembekezo chachikulu kuti yayi, lero ndi tsiku lopambana, ndi tsiku lachisangalalo. Akumanong'onezana, kumasekererana kuti yayi, zinthu zili bwino ndithu. Onse ali ndi chiyembekezo. Chosangalatsa china nchakuti anthu amene abwera kuzalumbiritsidwa sanabwere okha, abwera ndithu ndi akunyumba kwawo kuti adzayikire umboni kuti ayi, dadi, tikufunirani zabwino zonse tsono kuti akusankhani, ndipo lero mukulumbira kukhala nduna. Mwina akungofotokozapo kuti kodi mwambo uyende bwanji. Akalowa mchipinda chimenechi mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, akhale ndithu amene akutsogolera ndi pemphero. Ndi Apostle Khoviwa. Iwo adzatsegulira ndi pemphero, kenako akathe Maulidi, omwe ndi mneneri wa mtsogoleri wa dziko lino, ndi amene adzatsegulire ndi mawu. Kenako adzapereka mpata kwa mlembi wamkulu wa boma, Dr Justin Adack Saidi, kuti adzalankhule. Kenako mwambo wolumbira udzayambika, ndipo pambuyo polumbira, mtsogoleri wa dziko lino adzalankhula mawu ake. Kenako adzajambulitsa chithunzi ndi kamwambo kakang'ono koma kosangalatsa kwambiri ndiponso kopereka chiyembekezo. In case you're just tuning in, this is MBC TV and MBC Radio 1. We are live from Kamuzu Palace in Lilongwe, where President Professor Arthur Peter Mutharika is presiding over the swearing in ceremony of deputy ministers here in Lilongwe. As you may recall, the president on the 5th of January this year made changes in his cabinet and appointed new ministers and rather appointed deputy ministers, and these include Thoko Tembo, who has been appointed as Deputy Minister of Agriculture, Irrigation and Rural Development. He is a member of parliament for Neno North, where he is representing the ruling Democratic Progressive Party, DPP. Honorable Tembo, this is his second term at the National Assembly, and during the first term, he was elected as chairperson of the Parliamentary Committee on Agriculture, which is a key committee in Malawi's legislature. And we believe this reflects his focus and experience on agricultural issues relevant to his appointment as deputy minister. Honorable Chipiliro Mpinganjira has been appointed as Deputy Minister of Natural Resources. He is a politician associated with the Democratic Progressive Party, DPP, and has previously served as a Member of Parliament for Blantyre City Central in earlier years. His appointment as Deputy Minister is part of President Mutharika's effort to redistribute leadership within key economic portfolios. As a Deputy Minister of Natural Resources, he supports the full minister in coordinating policies on forestry, land, minerals, and environmental resources. Honorable Edgar Tembo has been appointed as Deputy Minister of Industrialization, Business, Trade and Tourism. He is a member of parliament. He's rather a member of the Democratic Progressive Party National Governing Council, and indicating an influential role within the party structure. His portfolio supports efforts to expand Malawi's industrial base, attract trade, and boost tourism sector, critical for economic growth. And we have also Honorable Charles Chilambula, who is a Member of Parliament for Likoma. He's been appointed as Deputy Minister of Health and Sanitation. In the Health and Sanitation Ministry, his job is to assist the minister in overseeing public health policy implementation, vital for Malawi's ongoing efforts in the healthcare delivery and sanitation improvements. The mood in the room where the swearing ceremony is expected to take place is joyous. There are smiles everywhere. One interesting fact is that the appointees have not come alone. They have been escorted by spouses, children, and you can see that it's going to be a memorable event for these children, seeing their dad taking oath of office and oath of allegiance that they will be serving in the cabinet of President Professor Arthur Peter Mutharika, serving Malawians. The spouses are also here to represent their family, to say, "Dad, you've made it, you've been appointed, and you're taking your oath of office and allegiance to serve Malawians. We support you, and please indeed keep supporting us." With me here is one of our reporters, Yamikani Simtowe, Yamikani, any time from now, the president will be coming in to swear in these four ministers. The reshuffle or the news of reshuffle for came in as a surprise to Malawians on the 5th. Yeah, I would agree with you. It was a surprise to many Malawians because not long ago, President Professor Arthur Peter Mutharika appointed his first cabinet when he assumed or got the country's presidency after the 16 September presidential polls. So it was in October when he appointed the first. He started by appointing partial. Thank you so much. I might call you back, Yamikani, but otherwise the president is now getting into the room to preside over the swearing-in ceremony of the deputy ministers. Let me hand you over to Ms. Kathy Mauridi, who is directing the event. Good afternoon, Your Excellency, and welcome to the swearing-in ceremony of the four cabinet deputy ministers whom you appointed, Your Excellency, on January 5, 2026. Your Excellency, before we proceed with the program, may I request Apostle Timothy Koviwa to come and give us an opening prayer. Thank you so much, Your Excellency. Let us pray. Heavenly Father, we humbly thank you for the gift of life and the gift of this day. Thank you for the rains that is giving us hope of a good harvest. Lord, we acknowledge your faithfulness in this gathering, knowing that all authority is established by you. We pray for your blessing upon our state president, Professor Arthur Peter Mutharika, as he presides over the swearing in of the newly appointed deputy cabinet ministers here today. Grant all those that are being sworn in today the spirit of wisdom and leadership beyond their own understanding and the strength to discern your will upon this country and act upon it. I pray that they will receive the grace to embrace the vision of our president for this country. Grant them peace of mind and good health to help the president with zeal and dedication. I pray that you will help the newly elected deputy ministers to lead by example in following the pace that has been set by the president in order to serve the common good of all Malawians, even the most vulnerable among us. We pray that you protect our nation and guide us in the path of peace, prosperity, and security, so that we may live a quiet and peaceful life. May your goodness and mercy follow us as we leave this place at the end of our program. For we have prayed all this in Jesus Christ our Lord. Amen. Thank you so much, Apostle Koviwa, for that prayer. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, Dr. Justin Saidi, Chief Secretary in the Office of the President and Cabinet, Honorable Peter Mukhito, Homeland Security Minister and Secretary General for the ruling Democratic Progressive Party, Mr. Kiso Dakamau, Director General for State Residences, Apostle Timothy Koviwa, officiating clergy, Honorable Thoko Tembo MP, Deputy Minister of Agriculture, Irrigation and Water Development Designate, Honorable Chipiliro Mpinganjira, Deputy Minister of Natural Resources Designate, Honorable Edgar Tembo, Deputy Minister of Trade, Business and Tourism Designate, Honorable Charles Chilambula, MP, Deputy Minister of Health and Sanitation Designate, spouses and family members of the deputy ministers are here present, members of the press, ladies and gentlemen. Your Excellency, on 30th October 2025, you appointed your full cabinet, which Malawians praised for being strategic. Your Excellency, on 5 January this year, you reshuffled that cabinet and decided to bring in 4 deputy cabinet ministers. Your Excellency, today is a very auspicious day as these appointees will be taking oath of office, promising to serve Malawians who voted for you on 16th September 2025. Your Excellency, may I request Chief Secretary Dr. Justin Saidi at this point to give his opening remarks and also take us through the whole swearing-in ceremony. Thank you so much, Your Excellency. Thank you. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, Honorable Peter Mukhito, Secretary General of the Democratic Progressive Party and also Minister of Homeland Security, appointed Deputy Ministers, distinguished invited guests, members of the media, ladies and gentlemen. Section 94, subsection 1 of the Constitution of the Republic of Malawi empowers the President of the Republic of Malawi to appoint ministers and deputy ministers. In exercise of the said powers conferred on Your Excellency by the Constitution, it pleased Your Excellency to appoint on 5th January 2026 the following deputy ministers. 1. Honorable Thoko Tembo, MP, Deputy Minister of Agriculture, Irrigation and Water Development. 2. Honorable Chipiliro Mpinganjira, Deputy Minister of Natural Resources. 3. Honorable Edgar Tembo, Deputy Minister of Industrialization, Business, Trade and Tourism. 4. Honorable Charles Chilambula, MP, Deputy Minister of Health and Sanitation. Section 95, subsection 1 of the Constitution stipulates that no minister or deputy minister shall assume office unless an oath or ceremony affirmation was taken and executed in a public manner prescribed by an act of parliament. Your Excellency, therefore, appointed today, 9th January 2026, as the day on which the deputy ministers should take and subscribe to the oath of office and the oath of allegiance. Your Excellency, may I now seek Your Excellency's authority to allow Mrs. Marjorie Shema, clerk to the Cabinet, to administer the oaths. Thank you, Your Excellency. Thank you. Good afternoon, Your Excellency. First to take their oath this afternoon is Honorable Thoko Tembo, MP, Deputy Minister of Agriculture, Irrigation and Water Development. Honorable Deputy Minister, may I invite you to come up and take your oath, accompanied by your wife. Thank you. Honorable Deputy Minister, this is the oath of Deputy Minister. Please repeat after me. I, I, Thoko Matengambiri Tembo, being chosen and appointed as a Deputy Minister being chosen and appointed as a Deputy Minister in the Cabinet of Malawi, in the Cabinet of Malawi, swear that I will well and truly serve swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Deputy Minister, the Republic of Malawi in the office of Deputy Minister, and that I will, and that I will, to the best of my judgment, to the best of my judgment, at all times when thereto required, at all times when thereto required, freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the time being, for the good management of the public affairs of Malawi, for the good management of the public affairs of Malawi, and that and that Except with the authority of the President, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the Cabinet the business or proceedings of the Cabinet or the nature or contents or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the Cabinet, of any document communicated to me as a member of the Cabinet, and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. And that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. So help me God. So help me God. Next, Honorable Deputy Minister, is the oath of allegiance. Once more, please repeat after me. I I, Toko Tembo, do swear that do swear that I will be faithful I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and that I will preserve, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. Protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. So help me God. Your Excellency, next to take their oath this afternoon is Honorable Chipililo Mpinganjira, Deputy Minister of Natural Resources. Honorable Deputy Minister, may I invite you to come up together with your spouse. Honorable Deputy Minister, please repeat after me. This is the oath of Deputy Minister. I, I, Chipiliro Mpinganjira, being chosen and appointed as a Deputy Minister being chosen and appointed as a Deputy Minister in the Cabinet of Malawi, in the Cabinet of Malawi, swear that I will well and truly serve swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi the Republic of Malawi in the office of Deputy Minister, in the office of Deputy Minister, and that I will, and that I will, to the best of my judgment, to the best of my judgment, at all times when thereto required, at all times when thereto required, freely give counsel or advice to the President freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi of the Republic of Malawi for the time being, for the time being, for the good management of the public affairs of Malawi, for the good management of the public affairs of Malawi, and that, and that, except with the authority of the President, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the Cabinet the business or proceedings of the Cabinet or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the Cabinet or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the Cabinet, and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. And that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. So help me God. So help me God. This is now the oath of allegiance. Once more, please repeat after me. I I, Chipiliro Mpinganjira, do swear that do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and that I will preserve, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. So help me God. Your Excellency, may I now invite Honorable Edgar Tembo, Deputy Minister of Industrialization, Business, Trade and Tourism, to come up and take his oath, accompanied by his spouse. Honorable Deputy Minister, this is the oath of Deputy Minister. Please repeat after me. I, I, Edgar Tembo, being chosen and appointed as a Deputy Minister being chosen and appointed as a Deputy Minister in the Cabinet of Malawi, in the Cabinet of Malawi, swear that I will well and truly serve swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi the Republic of Malawi in the office of Deputy Minister, in the office of Deputy Minister, and that I will, and that I will, to the best of my judgment, to the best of my judgment, at all times when thereto required, at all times where they, when thereto required, freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the time being, for the good management of the public affairs of Malawi, for the good management of the public affairs of Malawi, and that, except with the authority of the President, and that with that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the Cabinet the business or proceedings of the Cabinet or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the Cabinet or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the Cabinet, and that I will truly and faithfully serve and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. the President of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. So help me God. So help me God. This is the oath of allegiance. Honorable Deputy Minister, please repeat after me. I I, Edgar Tembo, do swear that do swear that I will be faithful and bear true allegiance I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi to the Republic of Malawi, and that I will preserve, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. So help me God. Apa ndikuti Honorable Edgar Tembo akusayinira tsopano kuti kuvomereza malumbiro amene ankutenga posachedwa pompa, kuti tsopano iwowa ndi wachiwiri kwa nduna yoona zamafakitale, malonda komanso zokopa alendo. Timafotokoza ndithu kuti malamulo a dziko lino amanena kuti munthu sangangoyamba kugwira ntchito ngati wachiwiri kwa nduna kapena nduna asanachite malumbiro amenewa, chifukwa malumbirowa akuperekanso ndithu mlozo wa ntchito imene ali nayo, kuti sakuyenera kulula zimene akukambirana ku kabineti, komanso sakuyenera kufotokozera wina aliyense zimenezi, komanso kuti iwo akuyenera kuvomereza kuti ndiokonzeka kugwira ntchito imene mtsogoleri wasankhira. Ndimafotokoza ndithu kuti ayi, pa achiwiri kwa anduna awiri amenewa pali aTembo awiri. Oyamba aja timati aThoko Tembo, iwowa ndakuNeno, ndipo awa Edgar Tembo ndakuMzimba. Sipachibale ayi, komano kuti mmene timakhalira ku Malawi, aphiri amathopezeka maboma osiyanasiyana, chimozimozinso mmene zilili apa ndi aTembo. Ndikuti mwambo umene ukuyendera mkatimu, atsalanso pano ndi Charles Chilambula omwe asankhidwa ngati wachiwiri kwa nduna yoona zaumoyo ndi ukhondo, kuti nawonso atenge malumbiro awo. Akamaliza iwowa, ndikuti mtsogoleri wa dziko lino adzalankhula mawu ake achilimbikitso kwa nduna zatsopanoyi. Koma pakadali pano ndikuti aChilambula akatenge malumbiro awo. Honorable Chilambula, may I request you to come up, accompanied by your daughter. Your Excellency, Honorable Chilambula will take the oath of affirmation this afternoon. Honorable Deputy Minister, please repeat after me. This is the oath of affirmation. I, I, Charles Chilambula, being chosen and appointed being chosen and appointed as a Deputy Minister in the Cabinet of Malawi, as a Deputy Minister in the Cabinet of Malawi, affirm that I will well and truly serve the Republic of Malawi affirm that I will sorry, affirm that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Deputy Minister, in the office of Deputy Minister, and that I will, and that I will, to the best of my judgment, to the best of my judgment, at all times when thereto required, at all times when thereto required, freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the time being, for the good management of the public affairs of Malawi, for the good management of the public affairs of Malawi, and that, and that, except with the authority of the President, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the Cabinet the business or the proceedings of the Cabinet or the nature or contents or the nature of contents of any document communicated to me as a member of the Cabinet, of any document communicated to me as a member of the Cabinet, and that I will truly and faithfully serve and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. the President of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. Pakadali pano olemekezeka Charles Chilambula tsopano nawonso akusayinira malumbiro amene achita. Kenako mtsogoleri wa dziko nayenso akasayinira kuvomereza ndithu kuti ayi, iwowa ndi wachiwiri kwa nduna ovomerezeka, tsopano akhoza kugwira ntchito yawo. Ndi mmene afotokozera ndithu kuti pamene onse amaliza, ndiye kuti ndi nthawi yokuti mtsogoleri wa dziko lino alankhule. AChilambula iwowa ndi phungu wa nyumba ya malamulo boma la Likoma. Your Excellency, It is a tradition on such a momentous occasion for Your Excellency to say a word of counsel to the appointees. However, before I invite Your Excellency to do so, allow me to make a few remarks. Your Excellency, let me start by congratulating the newly appointed deputy ministers on their respective appointments. May I remind the newly appointed deputy ministers that apart from the constitutional principle that gives them legitimacy and authority to govern, they are required to uphold the principle of collective responsibility for government policies and decisions. At the same time, adhere to the principle of cabinet confidentiality, because cabinet proceedings are held in strict confidence. As deputy ministers, their responsibilities have a defined range of ministerial work assigned by their respective ministers or by the president. In carrying out such responsibilities, they should always observe the principle of collective responsibility at all times. They will be required to represent their minister in parliament by answering questions or making statements on behalf of their ministry. I also recommend to them that they familiarize themselves with the Constitution of the Republic of Malawi, Cabinet Handbook, and various policies and legal instruments which will assist them in effectively discharging their duties. It is now my singular honor to invite Your Excellency to address the audience. Thank you, Your Excellency. Thank you. All cabinet ministers present here, newly appointed deputy ministers, Dr. Justin Saidi, Chief Secretary, Mr. Kisota Kamau, Director General of State Residences, all senior government officials present here, all invited guests, members of the press, ladies and gentlemen. Good afternoon and Happy New Year. Firstly, let me congratulate all the newly sworn in deputy ministers on your appointment into the cabinet. I wish you well as you start discharging your duties as soon as possible. I have appointed you because I trust in your capabilities, your passion and commitment to serve the people prepare you well for this responsibility. I expect you to help government to effectively deliver on the development agenda. And these oaths, which I have taken today, serve a very significant purpose and meaning. The oath bind you to uphold and protect the Constitution of this country and to place national interests above personal gratification. As I always say, this government is people-centered government. Si nthawi yodyera, but to serve. The time yodyera is no longer there under APM. I believe you will serve the Malawians with utmost integrity, diligence, and humility. You are joining a cabinet that has already started delivering tangible, positive results. Your appointment is not an appeasement, but to bring more capacity as we confront new challenges. Our country is suffering the severe impact of climate change. Of late, we have seen devastating floods that have claimed lives and caused huge damage to the infrastructure of this country. This is a clear threat to the socio-economic progress of our country. I urge you to find workable solutions to these challenges as we gain traction with economic recovery. As you discharge your duties, remember to observe the rule of law and avoid engaging in corrupt practices. Corruption is an evil. It robs citizens of the services and opportunities they deserve and stalls development. As you know, I do not tolerate corruption. I promise you that I will unapologetically deal with anyone involved in corrupt practices, and there will be no sacred cows. I trust that you will rise to the occasion and resist any temptations. Once again, congratulations. Go and serve with honor and distinction. May God bless you all and your families. May God bless Malawi. Thank you. That's the State Your President, Excellency, Professor thank you Arthur so Peter Mutharika, winding up his speech at the This swearing is in a ceremony of historic deputy occasion, ministers and as such, it appointed on cannot the go 5th of January 2025. The ceremony was taking place here at Kamuzu Palace. Request the Chief of Protocol, Mr. Chimango Chira, to help facilitate the process. Thank you so much, Your Excellency. So what is happening is that the president will take a group photo with the newly appointed deputy ministers for and before he takes leave of the room. Chimene chikuchitika tsopano nchakuti mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, afuna atoletse chithunzi ndi nduna zinayi, titi achiwiri kwa nduna anayi amene angolumbiritsidwa kumene masana ano kuno ku nyumba ya boma ya Kamuzu. Akatenga chithunzi chimenechi, ndetu khalenso ndithu kuti kutha kwa mwambo umenewo. Ndiye chimene chitika nchoti kuli kukonzakonzano tsopano kuti ayi, chithunzichi chikhale chabwino, imana pa president ndi a president iwo kupangira anzathu amene atitsatira pa wailesi ayima pakatikati, ndiye kuti kumbaliku ndi kumene kuli achiwiri kwa ndunawa, chakumanja kwa a president ndikuti kumeneko kuli atembo awiri, a Edgar Tembo komanso a Thoko Tembo. Kumanzere kwawo kwa president ndi kumene kuli Achipiriro Mpinganjira komanso a Charles Chilambula. Ndi anzathu ndithu otola zithunzi mkatimu ndi kutotola zithunzi, kusekerera ndithu. Ayi, zinthu zosangalatsa kwambiri. So mtsogoleri wa dziko lino pereka moni chanza tsopano kwa onse amene alumbirawa, kuwafunira mafuno abwino amene anachitira polankhula paja kuti zabwino zonse. Apa ndi kuti tsopano mtsogoleri wa dziko lino akutuluka mchipindachi, kusonyeza ndithu kuti mwambo umenewu watha, wafika pamapeto pake. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.